Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 29 tarík January 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladec Saudi Arab boiçók Rohingyar passport. Myanmar NUG toiyari federal democracy boni aibór. Gambiyar minister aros Rohingyar right dibar. ASEAN or dhair aros Bormar military board ore mani no loibór. Australia team or toiyari Bormar military ICC tulibór. Insaniyotor hókor dhair aros bácon cót diya bon goríbor. Bormar PDF or drone hamla, military chief Min Aung Hlaing or luksan. Arkan Times team or aros Rohingya justice ore faibolla duar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain the Kingdom Saudi Arab or hókumotor Badshah King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Muhammad bin Salman or hókumot loiyóne héndilla razi robbodor sáñte mocuwara goijjé de ibár mazé Kingdom Saudi Arab or hókumotor torfóttun beca beci saf donor zoriya héndilla Bangladecor hókumotor Foreign Minister Hussain or torfóttun héndilla Rohingya ól ziín niki Bangladeci passport dóijje de héndilla manúic ókkololla buli 70,500 foijjonto Bangladecor torfóttun Saudi Arab ot asé de Rohingyalla passport di za foribó buliyó Bangladecor hókumotor Foreign Minister or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti ziín Rohingya ókkolore 70,500 আমাদেরই ত্রুটির কারণে প্রচুর রোহিঙ্গা বাংলাদেশি পাসপোর্ট নিয়ে সেখানে গেছে বহু বছর আগে, তখন হাতে লেখা পাসপোর্ট ইস্যু হতো এবং প্রচুর দুর্নীতির অভিযোগও এর মধ্যে আছে। সিচুয়েশনটা এরকম দাঁড়িয়েছে, যারা আমাদের পাসপোর্ট নিয়ে গেছে, সৌদিরা ইনসিস্ট করছে যে তাদেরকে যেন আমাদের পাসপোর্ট আমরা রিনিউ করে দিই। একটা সিদ্ধান্ত যখন নেওয়া হয় কোনো দেশের প্রেক্ষিতে, সেখানে আরও অনেক স্বার্থ জড়িত থাকে। তো এটুকু শুধু জেনে রাখুন যে আমরা এটা চেষ্টা করেছিলাম যাতে করতে না হয়, কিন্তু আমাদের অন্যান্য স্বার্থের কারণে আমরা এটা করতে শেষ পর্যন্ত সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা এই 69,000কে বাংলাদেশি পাসপোর্ট দেবো। এটার কারণে, শুনুন, পাসপোর্ট মানে এই না যে সে বাংলাদেশের নাগরিক। পাসপোর্ট কিন্তু যে কোনো দেশের নাগরিককে পাসপোর্ট দেওয়া যায় এবং এটার উদাহরণ প্রচুর আছে সমস্ত পৃথিবীতে। অন্য এক দেশের নাগরিককেও আপনি পাসপোর্ট দিতে পারেন একটা পারপাসে। Foijjonto passport di zaibo hoiyé de ítara Bangladeci citizenship dóri no faribó, ar hítarare mojburor sáñte passport ín diya zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese de Timor hókumotor President Ramos or hókumotor ministry r torfóttun Bormar Military Council or Chief Min Aung Hlaing or torfóttun decóttar uore kún hórabi de kotole am zulum goredde military uore mumikka héndilla duniyar zeén High Court ICC International Criminal Court or modde foóñsai dibálla de Timor de Australiar torfóttun mili Bormar military lla ICC r modde mokoddima kúliyóne sáza di zaibolla buli insaniyotor hókor dái Fortify Rights or zimmadar Mister Matthew r torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti héndilla Bormar military re saf dibálla de Bormar bútore decóttar uore zulum goredde hínore bon goríbolla de héndilla ehónor thaim ot Australia de Timor hókumotor torfóttun mumikka duniyar High Court ot tulonor modde saf dibálla buli mumikka modot goríbolla aros goijjé. Yián óiye de Australia Fortify Rights report. Myanmar NUG r hókumotor torfóttun mumikka federal kanun boni aibólla buli héndilla sairgúa fañsgúa dhair uore mocuwara goijjé de ér bútore NUG, NUCC, CRPH héndilla aró beca beci hátiyar dóijje de dhair loiyóne tinnán corot loi mocuwara gorí mumikka Bormar bútore military hátottun kobza gorí loiyóne cóor ókkol raikké de hínor modde federal democracy kanun de hókumot boni zaibólla buli siyasi torof loi de héndilla dec ókkolore azazi torof boni aibólla de dec ókkolore ehónor thaim or modde military ye kobza gorí raikké de zaga ókkolore mumikka federal democracy boni aibólla buli hátiyar dóijje de dhai héndilla PDF, NUG, CRPH, NUCC r torfóttun miliyóne mumikka cánti boni aibólla de decótta ókkolore azad goríbolla buli mumikka lagatar modde larái gorí zaibo buliyó NUG r hókumotor torfóttun elan goijjé. Aró fúañti decótta ókkolore sáñt dibálla yó aros. Yián óiye de NUG report. Myanmar Military Council or torfóttun 2017-16 modé koum dormo zat forók gorí Rohingyare genocide de kotole am zulum gorí héndilla 1.3 million, 14 lakor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar camp ot de decor bútore de héndilla zulum goijjé de mamela yíanor uore sóiyi bisar re fai zaibolla buli Gambia torfóttun ICJ, International Court of Justice or modé moddima kúlli di íbar modé Bormar military ókkole Rohingyare genocide goijjé de yíanor uore hótifuron di de Rohingyare decóttar right citizenship dibolla buli Gambiar Justice Minister Dawda Jallow torfóttun ICJ judge or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti decor bútore de decor baire asé de Rohingya ókkolore decóttar right loina héndilla nizor decor modé wafes loi zaibolla de cántir torof soli faribólla de Bormar bútore honó perecani sára azadi torof soli faribólla de héndilla Rohingyar uore hótifuron di di zaibolla aros goijjé de yíanor fúañti héndilla elómor uore de ham horosor uore de azadi de fottíkkan right ore faibolla buli. Facilitate the search for the disappeared and assist in the recovery, identification, and reburial of bodies of those killed in accordance with the express and presumed wishes of the victims and in accordance with the cultural and religious practices of the Rohingya. Ensure that protection of the Rohingya against discrimination and prosecution. Ensure the right of the Rohingya to identify as such. Ensure the liberty and freedom of movement of the Rohingya within the Myanmar and remove any restriction on their place of residence. And remove any restriction or discrimination on the employment or access to livelihoods of the Rohingya. Compensate and provide any additional form of reparation for any harm, loss, or injury suffered by the Rohingya victims that is not capable of full reparation by restitution. Must offer assurances and guarantees of non-repetition by notably providing full and equal citizenship of all members of the Rohingya group who are present in Myanmar or have been displaced due to events for which Myanmar bears responsibility under the convention. The Republic of the Union of Myanmar. Gambia side or torfóttun Rohingyar right ore di zaibolla buli yó aros goijjé. Yían óiye de ICJ report. Siyan decor sodor Philippine-or hókumotor President Marcos or torfóttun Bormar Military Council or torfóttun zali duplicate vote goijjé de íbare gosí no loibolla de modot no goríbolla buli APHR, ASEAN Parliamentarian Human Rights or zimmadar Mister Charles or torfóttun héndilla Philippine-or hókumotore aros goijjé de yíanor fúañti ehónor time or modé military ye tin hissá loi vote goijjé de íbar modé zibá USDP hoó de military side or torfóttun abas tulé de party íba vote or modé beca beci ziti faijjé buli hoi military ye elan gorér de yíanor fúañti ehónor time or modé military vote íbare honó halotor modé ASEAN or torfóttun kanuni mani no loibolla de ar military vote íba sóiyi torof no de yíanor fúañti decóttar zimmadar NLD State Councillor Daw Aung San Suu Kyi de híne ziyólor manúic ókkol bon gorí raikké de hítarare honó hosúri sára eri dibolla de, héndilla insaniyotor modot goríbolla de, kún hórabi zulumore bon gorí Bormar bútore sóiyi democracy torof boni aiyé de héndilla torof ham gorí zaibolla buli ASEAN or sodorore Malaysiar torfóttun ASEAN or zimmadar loiyé de Mister Charles or torfóttun dorhás goijjé. Yían óiye de ASEAN Myanmar report. Bangladesh Awami League hókumotor furan Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Bangladesh Cox's Bazar 33-nan camp or bútore Rohingya no añçer buli hoiyé héndilla kissú Rohingya ókkolore bola zuri lalus diyé Bhashan Shah diyar modé loi giyé de e Rohingya ókkolottun ziyólor torika loina Bhashan Shah diyar modé zindigi haça foredde e Rohingya ókkolor halot beca beci hóraf ói aiyér buli yó insaniyotor hókor dhair de UN de UNHCR or torfóttun sintar sáñte ehónor time or modé hókumot asé de íbare aros goijjé de yíanor fúañti muúmikká Bangladecor bútore aibó de hókumot híbar torfóttun Bhashan Shah diya hoó de íba hámicalla bon gorí zaibolla de Rohingya asé de hínore wafes loi aníbolla buli insaniyotor hókor dhaiye aros gorér de yíanor fúañti guzori giyé de 2021 de héndilla 20 modé Awami League Prime Minister Sheikh Hasina de UN de UNHCR razi robbot óina Bhashan Shah diyar modé Rohingya táki faribó buli hoi statement elan goijjé de yían Rohingya ókkol Bhashan Shah diyar modé zindigi haça fare de héndilla torika no, ar Rohingya ókkol elóm loi ham horos loi táka loi biyaram loi beca beci dukkót asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Bhashan Shah report. Myanmar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Naypyidaw modde búçor hálot de héndilla tarár dórmor hálotor uore saibálla sófor goijjíl de thaimor modde zibá BMW, Brave Warriors of Myanmar buli hoó de dái híbar torfóttun héndilla drone loiyéne hámla goijjé de íbar modde becá beci Naypyidaw military gáñthir modde foijjé de íbar modde military chief Min Aung Hlaing or uore foijjonto luksán óiye de héndilla hálot loiyéne héndilla becá beci military ókkol mara giyé de héndilla ehónor thaimor modde hóbor neeli aileyó military chief or hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun Min Aung Hlaing or uore honó ekkán luksán no buli hoi elan gorí aileyó military chief Min Aung Hlaing ore héndilla kissú hóbor mutabek tuwai lot fa no zadde híyanor fúañti ehónor thaimor modde hozon moijjé hozon gáli óiye, military chief Min Aung Hlaing or uore ki óiye aijjó sáf gorí zani no farileyó drone ibá hámlar modde kamiyab óiye buliyó BMW PDF or dháiye elan goijjé de híyanor fúañti muúmikká military chief Min Aung Hlaing or uore drone de héndilla becá beci missile loiyéne hámla gorí zaibo buliyó BMW hátiyar dóijjore dháir torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Mandalay report. Arkan Times media team or torfóttun dece bidece asé de Rohingya bái boinnaindóre nizor justice de right de azadire bisarre faibolla buli beggúne Allar hañsé dua goríbolla buli Arkan Times media team or torfóttun aros de héndilla duar becá beci zoruri. Nizor hókolla, right olla héndilla freedom fighter ókkol defense gorér de tarálla yó becá beci duar zorurot de híyanor fúañti ehónor thaimor modde Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore aiyé de Rohingyar generation youth de Rohingya dhairor murubbi ókkol héndilla camp or bútore cántir torof tákibálla de hala ranga uttor doin fuk fosím forók no gorí beggúne Rohingya bái boinain de héndilla nizor decór azadilla báfiyóne ham gorí zaibolla de héndilla dece bidece ziyólor modde bekosúr bon asé de Rohingya ókkolore zoldi eri dibálla de héndilla ICJ modde soler de Rohingyar genocide or bisaror uore bisarre faibolla buli Allar hañsé hámica añára dua goríyum, incállah. Yián óiye de Arkan Times report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.